Kenapa orang tak boleh tidur malam sampai pukul 2 malam? Takut, takut, takut. Kenapa tak lalu makan? Takut. Takut apa? Kolesterol, gula darah, diabetes, jantung, asam urat, asam lambung, asam lemak, asam pedas. Semua ketakutan-ketakutan yang sebenarnya hidup ini tidak sesusah yang kita fikirkan. Hidup ini tak susah. Yang susah itu memikirkan cakap orang. Dulu, manusia zaman dulu, yang dia pikirkan cuma 4 orang yang bercakap tentang dia. Cakap jiran depan, belakang, kanan, kiri. Sekarang 4 juga. Instagram, Twitter, WhatsApp, tambah lagi FB. Pecah kepala. Jadi kalau kita nak aman hidup, jauh dari medsos, sosial media. Tapi kami kenal Abdul Somad dari sosial media. Ambil yang baik-baik. Khudh ma safa da'ma kadar. Ambil yang jernih, buang yang keruh. Oh, sekarang barulah kami tahu rahasia kenapa Ustaz Abdul Somad boleh bagi tazkirah di mana-mana. Pikiran dia tak ada takut, tak ada cemas. Rupanya dia tak baca komen yang ada di Instagram dan yang ada di YouTube. Saya baca. Kenapa Ustaz tak ada balas komen? Saya tak ada password. Kita bagi pada orang yang tahu saja. Apa yang boleh menenangkan hati kita menghadapi dunia? Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Masalah dunia ini 2. Yang pertama, masalah yang ada solusinya. Yang kedua, masalah yang tak ada solusinya. Bila kita menghadapi masalah, setelah kita pikir-pikir tak ada solusinya, tak usah pikirkan lagi. Sebab bila kita pikirkan pun tak ada juga solusinya. Kalau masalah itu ada solusinya, pikirkan, dapat solusinya, stop, jangan pikirkan lagi. Sebab solusinya sudah ada. Bila diperturutkan pikiran ini, dia akan terus bercakap, bercakap. Sebab pikiran tak boleh berhenti. Mulut berhenti, pikiran tak berhenti. Sampai tengah-tengah malam dia terus sampai kita tak boleh tidur. Esok kita pun pergi ke rumah sakit. Assalamualaikum doktor. Waalaikumsalam. Saya pukul 2 malam tadi berfikir tentang anak, tentang bini, tentang kerja, tentang itu, tentang kereta, tentang rumah semua. Hingga tak boleh tidur, hingga pukul 2 malam. Tolonglah bagi saya ubat supaya saya boleh tidur malam. Doktor pun kasih ubat, makan ini 2-3 kali. Ini makan pagi, makan siang, makan malam. Ini makan sebelum makan, ini makan selepas makan, ini makan sedang makan. Bertambah beban kita lagi. Saya dah 2 malam tak boleh tidur doktor. Kata doktor dalam hati, aku dah 2 bulan tak tidur-tidur. Tidak ada manusia yang tidak punya problem masalah. Oh Ustaz Abdul Somad, engkau boleh pergi sana, pergi sini. Aku tak boleh pergi ke sana ke sini Ustaz Abdul Somad. Kenapa? Sebab kening aku berbisul. Kening saya ini berbisul, saya malu kalau jumpa orang. Maka saya di rumah saja. Ustaz Abdul Somad bagi tazkirah sana, tazkirah sini. Ustaz kening tak berbisul. Dia tak tahu Ustaz itu tegak, tak duduk-duduk. Rupanya bisul dia di bawah pula. Kadang kita tak nampak bisul orang. Yang kita pikirkan bisul kita saja. Bisul orang rupanya lebih parah lagi daripada kita. Maka satu-satunya jalan adalah husnuzan kepada Allah. Wasta'inu bis-sabri was-salah. Minta tolong kepada Allah dengan sabar dan salat. Saya dulu memang gelap dunia ini Ustaz. Stres, depresi, pakai narkotik, mabuk, sabu, pil anjing gila pun saya makan untuk menenangkan fikiran. Tapi selepas saya dengar tazkirah Ustaz Abdul Somad, kata Ustaz Somad, banyak-banyak salat. Sekarang saya dah salat Ustaz. Salat apa? Salat Jumat. Salat subuh, salat zuhur, salat asar, salat maghrib, salat isya, salat duha, salat tahajud, salat qabliyah, salat ba'diyah, tahiyatul masjid, salat hajat, salat tasbih. Tapi jangan bagi tahu banyak macam ni pada orang yang nak masuk Islam. Dia tak jadi masuk Islam.
Saya tertarik dengan Islam sebab Islam ini agama yang baik, rahmatan lil alamin, agama yang bersih. Lepas kencing, maaf, berbasuh, saya dah tak nak lagi pakai guna tisu saja. Dia bersih tapi tak suci. Macam mana bila saya masuk Islam? Bila kamu masuk Islam, sembahyang subuh, sembahyang duha, sembahyang zuhur, sembahyang asar, sembahyang maghrib, sembahyang isya, tahajud, witir, hajat. Kata dia tak jadilah keruncu. Yassiru, bagi kemudahan, wala tu'assiru, jangan susahkan orang. Basyiru, beri kabar gembira, wala tunaffiru, jangan buat orang lari dari Islam. Al-Islamu mahjubun bil muslimin. Orang tak jadi masuk Islam bukan kerana ajaran Islam, tapi kerana sifat orang Islam. Bila kita tunjukkan Islam yang baik, yang lembut, yang santun, yang rahmatan lil alamin, orang tertarik. Ada orang setengah-setengah dia nak belajar Islam, tapi dia masuk ke masjid dia malu, dia segan. Maka dia dengar di parking, dia bawa kereta, dia letak parking, dia dengar apa kata khatib. Yang pertama berkhitan adalah Nabi Ibrahim guna kapak. Kita dia tak jadilah masuk Islam. Maka bagi yang sesiapa yang selalu follow ikut Instagram Ustaz Abdul Somad Official yang followernya hampir 7 juta itu, maksudnya yang belum follow lah. Ada satu iklan, Anda ingin berkhitan tapi takut, ikutlah sunatron. Pagi berkhitan, petang boleh akad nikah. Sebab apa? Kita bagi kemudahan. Anak saya lahir hari tak sampai hari ke-8 khitan. Lepas itu datang pula kawan saya, hari ke-3 dia khitan. Tak jadi saya rekod. Sebab apa? Sebab kita bagi kemudahan. Kalau dia dikhitan masa kecil, dia tak rasa sakit dan amat banyak manfaatnya. Suci, bersih. Anak-anak kecil dia tidak putuskan saf. Kenapa anak kecil boleh memutuskan saf? Kata Syekh Atiyah Saqar, seelok-eloknya anak kecil dibuatkan satu saf khas di belakang. Dewasa di hadapan, anak kecil di belakang. Kenapa anak kecil tak boleh berada di antara dua orang dewasa? Pertama, wuduk anak kecil banyak tak betul. Saya tengok beberapa budak kecil tadika, dia ambil air, dia sapu mata. Pipi tak kena, mulut tak kena, tangannya sudah, kaki. Dia hidupkan air, dia sipak-sipak aja air. Tumit tak kena. Ditanya, kenapa kamu macam ni? Ayah aku macam ni, kata dia. Ini satu lagi sebab kenapa budak kecil tak boleh antara dua orang yang dewasa. Sebab beribu maaf, ada najis yang belum lepas dari ujung, belum kena kerat. Dan tak mungkin pula ada kita satu security di pintu tengok, cek, ni dah depan, ni belum, ni belakang. Tak mungkin. Itulah maka kita buat dia satu saf. Jangan bagi orang ketakutan. Sebab Islam ini agama yang begitu. Apa kata Nabi manakala datang sahabat? Ya Rasulullah, tadi aku melontar jumrah, selepas itu baru aku potong rambut. If'al wala haraj. Lakukanlah, tak ada kesulitan bagi engkau. Tapi masih lagi dalam hukum hakam syariat Islam. Saya tak ingin pemuda belia-belia kita ini selepas mengaji, esok pagi sesembayang dia sesuka hati dia, sembayang pukul 8, pukul 9, ditanya mak ibu bapa dia, engkau tak ada ke masjid? Saya tengok, kenapa sembayang pukul 7, pukul 8 sembayang subuh? Kata Ustaz Abdul Somad, jangan buat susah, kita ambil mudah-mudahnya. Itu bukan saya tak ada cakap macam itu. Ada yang tak boleh kita ubah sama sekali. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya tak boleh ubah. Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta.
Salat itu waktunya sudah ditetapkan Allah Subhanahu wa taala. Jangan ubah. Kalau berubah dia jatuh menjadi qada. Sedang kita adalah ada. Bagi yang guna usolli fardal maghribi 3 raka'atin adaan, bukan qadaan, kecuali pada saat-saat genting tertentu. Jadi yang pertama, ujian dikirimkan Allah. Wala nabluwannakum bi syai'im minal khauf. Yang kedua, wal ju', lapar. Alhamdulillah kita tak lapar. Kalaupun lapar ada had batasnya. Lapar kita hingga azan maghrib, lapar kita hingga selepas isya, lapar kita hingga selepas tazkirah. Tapi ada saudara kita yang laparnya unlimited. Hari ini lapar, malam lapar, esok lapar. Maka kalau sampai ada jiran lapar dan kita tak tahu dia lapar, kata Nabi, laisa bil mu'min, kamu tidak beriman. Siapa yang tak beriman itu ya Rasulullah? Yabitu sab'anan, tidur perut kenyang, wajaruhu ila jambihi ja'i'un, jiran sebelah rumah kelaparan. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, tahukah kamu siapa itu pendusta agama? Pendusta agama bukan orang tak sembahyang, pendusta agama bukan orang minum khamar, pendusta agama bukan orang berjudi berzina. Siapa pendusta agama? Fadzalikal ladzi yad'ul yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin, bagi makan. Kenapa banyak betul abang beli nasi bungkus? Saya, anak kita 2, abang cuma berempat. Kenapa beli nasi sampai 10? Belakang ada anak yatim, abang beli, cuba engkau hantar ke belakang. Yang membeli abang, yang menghantar istri. Jangan abang yang mengantar, nanti mak anak yatim itu cantik. Jadi perang dunia ketiga. Fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Wala nabluwannakum bi syai'in minal khauf wal ju', lapar, wa naqsim minal amwal, kekurangan harta. Pembagian Allah kepada manusia macam jari. Ada tinggi, ada rendah, ada sedang, ada handsome, ada setengah handsome, ada yang tak dapat bagian handsome sama sekali. Ada yang cantik, ada setengah cantik, ada kurang cantik, ada hitam manis, ada hitam sekali. Ini pembagian Allah. Kenapa Allah tak bagi rata sama macam ini tinggi semua? Sebab kalau kita sama, dia tak boleh bekerja sama. Hanya bekerja sama boleh dilakukan oleh orang-orang yang berbeza. Tapi apakah yang lebih mulia, yang lebih tinggi? Tidak. Apakah yang lebih hina, yang lebih rendah? Tidak. Inna akramakum indallah atqakum. Yang paling mulia di sisi Allah, yang paling takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Pembagian rupa macam ini, pembagian nasib macam ini, pembagian kuasa macam ini, pembagian ilmu pun macam ini. Serah pada kuasa Allah. Allah fa'alul lima yurid. Susahkah bagi Allah membuat kita rata sama semua? Tak susah. Innama amruhu idza arada syai'an ayaqula lahu kun fayakun. Ini dilebihkannya dalam agama, ini dia lebihkan dalam medik, ini dia lebihkan dalam politik, ini dia lebihkan dalam harta, ini dia lebihkan dalam banyak kelebihan. Manusia diberikan Allah, wa rafa'na fawqakum fawqa ba'din darajat. Ada yang kami angkat darajahnya, ada yang kami rendahkan. Ini kuasa Allah Subhanahu wa taala.